Pamiarsa, kebijakan efisiensi anggaran sane kamedalang pemerintah pusat nenten wantah mawesana majeng sektor pariwisata Bali, nanging taler ring sektor properti. Efisiensi anggaran katureksain mawesana ring adolan rumah subsidi ring Bali. Oleh Ketua DPD REI Bali Anak Agung Made Dharma Setiawan. Duaning asapunika paiketan dane sareng pengurus DPD REI Bali kantun mapikayunan becik, efisiensi anggaran sampun ngawit sida kapanggih ring panedunan adolan rumah subsidi. Punika mawinan paiketan dane ngaptiang ring bulan sane jagi rauh wenten panglimbakan sane nyansan becik. Ida taler ngwewehin, ring adolan rumah komersial nenten keni wesanan efisiensi, rumasuk adolan ring Bali, samaliha akeh karereh olih para investor. Di dalam penjualan rumah subsidi memang ada penurunan. Sesuai dengan informasi-informasi teman-teman Aji Dire. Jadi semoga kami harapkan di tahun ke depan, di bulan-bulan ke depan akan ada suatu perubahan. Tapi kalau di komersil masih cukup bagus, walaupun ada penurunan tapi sedikit, tapi termasuk cukup bagus. Kalau di penjualan villa, Aji kira itu masih normal seperti sedia kala, dan malah belakangan ini masih banyak investor-investor dari luar menyerbu Bali untuk berinvestasi di bidang villa khususnya. Nah, semoga pemerintah ke depan memberikan regulasi yang bagus, aturan-aturan yang bagus, dan kuota yang sebanyak-banyaknya, sehingga para pengembang rumah subsidi di Bali, FLBP, bisa bergerak lebih longgar dan bisa menjalankan perumahannya dengan sebaik-baiknya. Ring sajeroning nampenin panedunan adolan rumah subsidi puniki, paiketan dane sareng pengurus miwah anggota pacang rajeg nincapang kualitas saha pemasaran ingkian ring Bali wiadin sajebag Indonesia. Andika, Bali TV.